Tus no tus tau yeej kiag lawm, thev tiag tiag li ntag. Nrau nqa ntau kub tiag tiag tsis tawm li ntag na. Thev kawg kiag li. Tawv tas tas li lawm. Nrau nqa ob kub siab siab. Tseem yeej. Tawv tiag tiag. Ho tias nyuj twm nyiaj ib phaj no xwb ces nrau tsis laib li ntag na. Hnub no muab phooj ywg Tooj Pov tus nrau, nrau txog 45 nas this nkaus na twb tsis tau tawm tseem tus yees li no. Nrau kwv ob kub tus no na, tiam sis mas twb tsis tau ntshai li. Tawv tiag tiag li. Coj peb mus saib ze lawm. Tawv tiag tiag li ntag. Coj peb mus saib ze tus nyuj na. Tawv tas tas li ntag. Tsis yog tus no ces nyob tsis tau tus ntawd li. Tawv tiag tiag li ntag. Thev tiag tiag li. Thev tiag tiag li ntag. Thev tiag tiag, thev tiag tiag. Kuv los tsis ncav, kuv los nyuj twb nrau, kuv los txog ntua ces kwv xwb ne. Thev tiag tiag li ntag. Nrau zoo tiag tiag li ntag. Sawv daws coj mus saib qhov pas tas raug sab nrad lawm. Rau kiag ntawm qhov no ntag, ntshav liab ploog xwb. Rau qhov no ntuag loj tiag tiag li ntag. Haum plaub nti kiag ntag na. Tawv ces ntuag haib tiag tiag li ntag. Tsis yog tus no ces nyob tsis tau tus ntawd na, tus no thev kawg kiag li thiab. Kev laib muag zoo tshaj plaws li thiaj nyob tau na. Thev tiag tiag, yim pob npliab nto plaws puag saum ntsej kub no. Raug loj no los tseem nyob tau na, tseem ua yeej kiag nrau ntev tiag tiag li ntag. Tsis yog tus no ces nyob tsis laib li na. Coj peb mus saib tom sab pob tw na. Sab pob tw sab tom no ces zoo no, nqaij los zoo kawg kiag li. Tus no nqaij ceev na, tus pav pas tas nqaij xoob zog. Nrau nrau ces tas zog ces pav tau tawm lawm na. Thiab tsis yog tus no ces nyob tsis tau li na, txawj thiab thev kawg kiag li na. Tab sis pav kuj zoo dua ces nws kuj ua kawg tsis yim tsis raug li thiab. Lub yim ntawm qab ntsuav nyob kiag ib do, ib noog qab ntsuav na. Nqaij zoo tiag tiag li lauj tus no. Tus no ko tw nqaij lawm tus no na. Muab khi rau qhov cau ti zog lawm ces thaij tsis tshua zoo pes tsawg na. Khi rau qhov cau ti zog ces thaij tsis tshua zoo pes tsawg. Thev tiag tiag lauj, tus kub ntev ib do ib noog kiag thiab ntag. Thev tiag tiag li. Tsis tus no ces nyob tsis laib li na. Rau tes rau taw lub xwb, kav tes kav taw phav phav li tus no. Thev tiag tiag lawm, phim nrau tus nyuj dig muag nyob rau sab Noom Hej tid kawg kiag li ntawd. Tus nyuj Noom Hej nyuj dig muag tid tus nrau nqa zoo ntawd, tus no ces seb tus ib yam thiab txawj ib yam nkaus ntag na. Hnub no los tsis tshua ncav pes tsawg, los txog ces twb nrau nrau lawm. Thaij tsis tshua zoo pes tsawg na, thaij tsis laib thaum lub hauv paus. Thev kawg kiag li nyob rau sij hawm tam sim no, tsis muaj tus nrau laib li ntag. Ces hnub tom ntej no kom zoo mam li rov qab tso nroo peb saib. Los lig dhau tsis pom li yog. Tseem los Noom Hej los na. Twb tias los ntxov no tseem mus saib. Nrau tsawg npaj tus no? 15 nas this nce tus no. Tsis tau khiav ntag tus. Ib xuab moos nrau, nrau thiab tas li no ib xuab moos. Kuv coj peb los saib tus ntawm no thiab, kub zoo tiag tiag thiab, nyuj loj kawg nkaus li thiab na. Kub cawv cawv kawg kiag li ntag. Kub siab tsawv li qhov peb pom no thiab. Qhov ntswg los zoo kawg kiag li thiab ntag na. Ces zoo kawg kiag li ntag na. Tshav kub kawg kiag li thiab tiam sis mas lawv pheej tsis tso nyuj sib nraus li ces pheej nyob sib zov xwb na. Ces los tsom cov nyuj no rau peb sawv daws saib. Neb tus no tso sib nraus tsawg npaj no na? Yuav los los nyuj tsev na? Yuav los. Yuav sab twg los na? Yuav sab Kij Npuas los. Yuav li cas na? 20 yom. Yog nej twb pom nrau nej yuav. Kuv zoo tiag tiag. Koj tau muab ntsuas qhov loj loj li cas lub tso na? Laij tias ib mev 70 yom. Qhov siab ib mev 12 tus no. Qhov ntev 80 xwb na tus no. Tsis tshua loj pes tsawg. Pob ntseg los zoo kawg kiag li ntag. Ib yam qab nrov nyob kev noog qab nrov xwb. Ko tw los luv li qhov peb pom no. Ko tw los zoo no. Tseem pub tsis tau txaus pes tsawg ces nqaij tseem tsis tau txaus pes tsawg. Kav tes kav taw loj pom no. Kuj zoo kawg kiag li ntag.